والعلماء والشهداء والصالحين وإلى أرواح جميع مشايخنا ومعالمنا ولجميع المسلمين والمسلمات وبنية الشفاء والصحة والعافية والسلام والبركة والنصرة في الدين والدنيا والآخرة لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمنا ولأهل بيتنا أجمعين ولإخوان المسلمين والمسلمات ببركة سورة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Marilah kita berniat i'tikaf. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu an a'taqifa fi hadzal masjidi sunnatan lillahi ta'ala. Halaman 137. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif hafizahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi jami' ulumihi fid dharain amin. Baris ke-6 masih membicarakan segala yang membatalkan puasa, yaitu sambungannya melahirkan atau beranak. Jadi bila seorang perempuan melahirkan atau beranak, waktu itu inya puasa misalnya, batal puasanya dengan sebab inya melahirkan itu, batal puasanya. Nah, misalnya imbah tuntung melahirkan, kan melahirkan keluar darah ya kelak. Waktu melahirkan anak itu keluar juga darah. Sekalinya imbah tuntung melahirkan hari itu kada lagi keluar darah, kada ada keluar darah nipas, maksudnya mau keluar darah melahirkan itu ada aja. Nah, hari ini misalnya siang tadi misalnya ini puasa, misalnya kisah puasa Ramadan, lalu melahirkan ya batal puasanya kan. Nah, salahnya yang melahirkan itu kada ada diiringi keluar darah nipas, maka isuknya wajib puasa. Wajib puasa. Isuknya kada keluar juga darah nipas, wajib pulang puasa. Sekalinya hari yang ketiga setelah melahirkan keluar darah nipas, nah mun nipas tuh kada wajib, kada boleh puasa. Kada sahnya puasa. Yang bisa jawaban babinian ini nipasnya tuh kada langsung gitu nah. Melahirkan ini misalnya hari ini paling darah keluar darah nang melahirkan ya kada ada nipasnya. Sehari, 2 hari, 3 hari, 4 hari hanya ada keluar darah nipas. Nah, bisa kayak itu. Cuman yang kebanyakannya tuh babinian pas melahirkan tuh bersambung dengan keluar darah nipas. Cuma ada sebagian perempuan yang berjeda, bahkan sampai misalnya 3 hari kada keluar darah nipas, hari yang keempat hanya keluar darah nipas. Nah, selama 3 hari inya kada keluar darah nipas, nah inya wajib sembahyang di situ. Tapi mandi wajib pang.
dulu setelah melahirkan. Karena nya melahirkan tuh ya nang kayak keluar banyu mani aja hukumnya. Mandi wajib nya selama 3 harinya kada keluar dari nipas, nah situnya wajib sembahyang. Wajib sembahyang kelima waktunya. Seandainya tetamu Ramadan, wajibnya puasa Ramadan. Soalnya di hari keempat hanyar keluar dari nipas, nah kada wajib puasa, kada wajib sembahyang, amun sudah keluar dari nipas. Ada misalnya bebinian kayak itu, bejeda. Tapi emang kebanyakannya bersambung bang. Imbah beranak tuh langsung bersambung keluar dari nipas. Terus menerus sampai normalnya misalnya 40 hari 40 malam. Nah, atau misalnya kadang pon sebulan. Sekurang-kurangnya kada sampai 40 hari, amun dasar habis misalnya 10 hari aja nih pasnya. Dasar kada keluar lagi dari nipas walaupun 10 hari aja misalnya, wajibnya mandi wajib, sembahyang ya. Cuman waktu inya nipas tuh kada sembahyang lah, selamanya nipas kada wajib diqadha. Kayak haid juga ada wajib diqadha. Nang inya waktu nipas itu kada sembahyang. Jadi kada mesti, cuman normalnya biasanya 40 hari 40 malam nang kebanyakannya. Cuman bisa juga kurang daripada itu. Misalnya seminggu aja misalnya nipasnya. Nah, betuntung seminggu tuh kada keluar lagi darah nipas, mandi wajib. Takana sembahyang. Takana waktu sembahyang gitu nah. Ada jawaban lah jedanya nih 1 mat aja, cuman takana waktu sembahyang. Misalnya bebinian melahirkan baisukan misalnya, kada jawab bang baisukan jam 10 pagi, jam 10 lah, jam 10 siang, pagi 6 masih itu melahirkan ya kan. Soalnya imbah melahirkan itu kada ada darah nipas simbahnya. Nah, sampai waktu juhur kada juga kalau darah nipas. Nah, pas pas paparak masuk waktu asar, hanyar keluar darah nipas. Nah, itu juhur itu seandainya kada sembahyang tuh wajib diqadha. Soalnya inya kawa itu sembahyang di situ. Karena kada keluar darah nipas antara jam 10 setelah 4 misalnya. Hanyar keluar darah nipas itu. Nah, di waktu zuhur itu kan sebenarnya inya situ wajib mandi dan sembahyang. Tapi karena inya ini karena apakah haur macam-macam, lalu kada tagawi sembahyang di situ. Pas keluar darah nipas sebelum azan asar. Asar tuh kalau lagi kalau sembahyangnya nipas. Kena lah wajib diqadha zuhur tuh lah kena. Bila tuntung nipas wajib diqadha sawaktu zuhur tuh nah. Karena di situnya kada keluar dari nipas dan kena waktu sholat. Yaitu sholat zuhur. Jangan kada diqadha. Ini contoh bebinian nang imbah melahirkan tuh bejeda nipasnya tuh kada langsung. Nah, gitu. Karena waktu sembahyang, Bang. Karena waktu sembahyang, Bang. Nah, melahirkan. Kemudian pingsan. Jadi pingsan tuh batal juga puasanya. Pingsan batal puasanya. Nah, cuman pingsan ini kan batal puasanya lah. Kalau pingsannya tuh berterusan sampai waktu maghrib, hanya sadar, itu yang batal. Tapi lamun pingsannya setemat aja, pingsannya misalnya setengah jam aja, soalnya sadar hanya jam 5 sore,
Nah itu terusakan aja puasanya, sah puasanya. Ini ya batal, dikinumi banyak tuh batal. Biar membatalkan puasa itu kita nang membatalkan niat biar amun kayak itu biar aja sudah batal gitu nah biar aja sudah batal gini di kodok nih tuh daripada liut ya Allah daripada diminumin atau daripada mati karena bapak juan itu batal dulu karena di kodok puasanya biasanya orang siop tuh kayak itu kah diminumi kah dulu itu tetap batal lah. Nah. Atau mabuk, nih bukan mabuk nih teler nang gara-gara minum khamar kada, mabuk di perjalanan, liut bahasa kitanya, liut gitu, nah itu sampai hilang akal, ya tadi nang kayak setengah pingsan lah ibaratnya tuh, itu apa namanya membatalkan puasa juga. Kalau mabuknya betul terusan sampai maghrib tuh deh. Tapi lo tempat aja mabuk di perjalanan. Nah itu terusakan aja puasanya amun sadar sebelum waktu maghrib. Nah pingsan atau mabuk pada seluruh siang ya Allah, ya nang sampai maghrib lah. Nah, itu nang batal puasanya. Namun jika sembuh tuh siuman atau sadar sebelum maghrib maka sah puasanya. Nah, gitu. Kemudian sengaja mengeluarkan air mani sendiri, onani di siang hari bulan Ramadan puasa batal puasanya, baik dengan tangannya sendiri atau dengan tangan istri. Mengeluarkan air maninya sendiri, besing haja itu batal. Adapun orang temimpi kawin lalu bangun lihat ya ada banyu mani itu kan ada besing aja itu kan ada batal puasa, mandi wajib aja di siang hari bulan Ramadan tuh terusakan puasanya. Ini besing haja mengeluarkan air mani sendiri baik dengan tangannya sendiri atau aku kan kada dengan tangan ya cuman digisik-gisik akan misalnya kebantal kan misalnya guring mati harap, nah sama aja itulah. Lalu kalau banyu mani itu batal jiwa puasanya. Nah. Kemudian sengaja memasukkan sesuatu itu apapun lah ke dalam rongga tuh lubang badan yang terbuka. Kenapa ya lubang badan yang terbuka? Hidungan terbuka nih lubangnya, telinga, untung, kemeluan, lubang burit, lubang nang pengamihan itu kan bisa terbuka. Ada rongga nang kada terbuka ya nang pori-pori ini. Pori-pori ini kan ada lubangnya nih. Kita keluar keringat tuh. Cuman tuh kada terbuka. Ini kada kewajiban kita memasukkan sesuatu. Nah, kecuali orang bersuntik lah. Bersuntik itu kada batal lah. Kalau bersuntiknya untuk berobat. Nah, jadi batal puasa sengaja memasukkan sesuatu ke dalam rongga badan yang terbuka. Seperti makan kan kita lewat lubang tenggorokan ya lah. Minum ya lah. Atau merokok itu ya berokok. Impus itu bisa membatalkan juga, soalnya itu kayak makanan dimasukkan walaupun cairan kan, cuman itu mengenyangkan. Jadi walaupun masuknya di rongga nang kada terbuka, itu di sini masih dicocok, cuman sifatnya itu mengenyangkan, itu batal. Orang bebas itu batal puasanya, masukkan sesuatu. Adapun masukkan jarum suntik untuk berobat atau misalnya bebinian hendak suntik KB misalnya olah bersuntik
Itu kada batal. Atau bersuntik nang garing misalnya, masukkan obat misalnya, untuk berobat itu kada batal. Tapi mau impus tuh batal. Nah, ini kita mau ulang aja Bang lah, sudah dijelaskan kemarin yang lubang telinga, ya lah, lubang telinga itu bila batal itu apabila masuk ke lubang yang di dalam, itu nah, lubang telinga ini nah, ada lubang di luar, ada lubang yang di dalam. Lubang di dalam itu agak kecil. Kelingking kita gini, bila kita tekan gitu nah ada masuk nah. Ini kelingking kita nih, kita tekan ke dalam lubang yang di dalam itu ada masuk. Tapi kalau korek telinga yang halus itu dimasukkan ke dalam itu masuk kam. Nah itu batal lah. Mengorek telinga di siang hari bulan Ramadan pakai korek yang halus tuh, itu masuk ke dalam tuh batal puasanya, baik lubang telinga kanan atau kiri. Nah, lubang hidung itu juga, lubang hidung itu kalau lubang yang di dalam amun mengorek tahi apa tuh karak hidung itu masih di lubang yang di luar, maksudnya lubang yang kada di dalam benar itu kada batal. Mengorek tahi hidung ya karak hidung tuh kada batal. Tapi lah sampai ke sini nah, ini di sini nah. Nah, sampai ke sini memasukkan sesuatu itu batal. Sampai ke sini. Nah, kemudian lagi lubang tenggorokan, ya kalau sini, ya kalau lubang tenggorokan gini nang bila masuk ke dalam tuh yang batal. Tapi lah masih di mulut, di dalam mulut nih belum ditaguk, belum batal puasa. Tapi bila ditaguk sudah masuk ke dalam rakungan itu batal. Jadi mengulum napa misalnya ya Allah itu kada batal lagi mun kada ditaguk. Lubang napa lagi, lubang kemuluan di muka. Nah, lubang kemuluan di muka nih mun ampun laki ini halus ya Bang. Itu bisa tertutup juga nya. Ya Allah aman aja tah. Nah, cuman bila kita lah beristinja, bila kita beristinja atau kita mandi wajib, itu diusahakan di ampun lelakian kan misalnya ampun lelakian ada lubangnya tuh. Nah, waktu kita beristinja tuh kita buka air sedikit, itu kan tertinggal najis, lalu kita simbur atau kita mandi wajib, kita buka sedikit nang lubang pengamihan tuh nah sedikit aja, kita masukkan air ke situ. Kita mandi wajib istinja tah. Jadi walaupun kita waktu puasa kada apa-apa. Insyaallah kada masuk ke dalam halus ya Bang pengamihan lelakian itu tutup juga. Nah, adapun lubang burit, nah lubang burit itu hati-hati ya bila kita berbasuh behera waktu puasa tuh. Kan kita orang nang hidup nih bila sudah tuntung behera tuh tak tutup kulainya. Nah, mun tak tutup tang di luarnya itu ya. Nang kita istinjai ya lah sampai keset, bila sudah keset bersih itu sudah. Aduh, usah dicucuk ke dalam. Itu bila mencucuk, walaupun pakai jari kita nah batal puasa kita. Berbasuh behera dicucuk, nang lubang burit itu masuk jari ini nah, walaupun saya ini batal. Rusah nang di dalam tuh rusah, nang di luar aja kita istinjai itu nah. Kita istinjai, kita berbasuh behera tuh. Nah kayak itu lubang-lubang nang terbuka. Itu jangan kita bersing aja memasukkan sesuatu. Berarti lamun kada ingat kada apa-apa ya kalau kada batal lamun kada ingat. Nah, cuman ada lah beberapa keadaan yang mana apabila kita tegawi itu batal puasa kita, dan imbah tuntung batal tuh kita kada boleh makan itu nah sampai seharianan. Ada beberapa hal. Nah, di antaranya orang bersengaja membatalkan puasanya tanpa ada uzur. Misalnya di siang hari bulan Ramadan kada ada uzur apa-apa,
Tang makan orangnya kan besing aja membatalkan puasa tuh. Makan walaupun sesendok aja nasi, minum walaupun sehirup aja dalam keadaan sadar, inya membatalkan puasanya. Nah, sejak batal puasanya itu, inya kada boleh lagi meneruskan makannya haram. Haram yang makan, haram inya minum sampai tenggelam matahari. Hanya inya makan, hanya inya minum. Jadi jangan pian menyangka bila sudah batal tuh boleh makan sepanci, taruh akan aja minum sekirat, ada boleh. Bila kita besing aja membatalkan puasa kita, tanpa ada uzur apa-apa, sejak kita batal tuh nah, kita wajib menahan diri kada makan kada minum sampai tenggelam matahari. Artinya bila kita makan minum setelah itu berdosa kita, tagawin yang haram kita. Nah, kalau misalnya, oh sudah batal juga makan seorang ya, nggak ada boleh. Ada boleh. Lain lah, bebinian aratan puasa, sakanya keluar darah haid, batal puasanya, itu ada uzur. Bolehnya makan, boleh aja minumnya, kada berdosa. Cuman sunat, inya kada makan, kada minum sampai tenggelam matahari. Tapi seandainya makan minum boleh bebinian, karena inya batalnya karena uzur. Kalau kita lelakian nih kan kada ada haid, kada ada nipas, tang berokok misalnya kada tahan loh. Ban perokok nih, kada tahan lagi, lalu misalnya berokok, itu imba tuntung berokok nak, lalu makan nah ada boleh, kada boleh makan, kada boleh minum. Amun malaikat rokok bang dia sebilah pulang, nah tawam lah itu tenggelam matahari. Wajib inya menahan, jangan makan, jangan minum, artinya berpahala inya menahan, tapi batal bang puasanya tadi kan, berdosa inya, dapat dosa inya dengan bersengaja membatalkan puasa. Cuman dapat pahala pulang inya dengan inya kada makan kada minum sampai tenggelam matahari. Dari situ ada pahala, di situ ada dosa. Nah, ada juga macam yang kedua, orangnya ini semenjak inya batal puasanya di siang itu kada boleh makan kada boleh minum sampai tenggelam matahari, yaitu orang yang meninggalkan niat di malam hari sekalipun lupa. Kan kita bila puasa Ramadan itu wajib kalau setiap malam berniat. Caranya malam itu inya kada berniat, besing haja kah kada berniat, lupa kah kada berniat, siangnya kada sah kalau puasanya lah. Walaupun inya kada sah puasanya, tapi kada bolehnya makan, kada boleh minum sampai tenggelam matahari. Nah, jadi jangan kita sangka, oh seorang dia kada ingat berniat malam tadi jar, berarti seorang siang ini kada sah dia puasa jar, makan aja seorang dia kada boleh, makan minum kada boleh. Wajib menahan, jangan makan jangan minum sampai tenggelam matahari. Dapat pahala bang inya menahan itu, cuman dikodok puasanya itu kada sah puasanya. Walaupun lupa, biarlah walaupun lupa. Maka lupa jar jualnya kada boleh juga makan. Karena kita semalaman tuh nah sampai lupa juga berniat itu kita nang kurang, kita nang taksir. Tuhan sudah memberi waktu tuh semalaman untuk berniat. Ternyata kita lupa, di mana otak ibarat bahasa kita nyata. Jadi walaupun lupa, tetap inya kada boleh makan, kada boleh minum, kada maksudnya lupa berniat. Inya kada boleh makan, kada boleh minum seharian tuh kada makan kada minum, walaupun inya ada puasa. Nah, gitu. Jadi jangan dikira seorang kada ingat dia berniat malam tadi jar, berarti kada sah puasa jar siang nih. Kada sah puasa, cuman tetap kada boleh makan, kada boleh minum sampai tenggelam matahari. Nah, itu. Ada macam yang ketiga, orang ini batal puasanya kayak ini. Inya makan sahur, kan makan sahur. Inya menyangka ada lagi waktu.
waktu sahur nih masih 5 menit lagi. Makannya kada tahu bang, kada melihat di jam bang, kada mencek di radio, di HP. Makannya. Saya datang kawan, ikan masih makan gajah? Kenapa gerak? Masih sahur kalau sudah kurang bang, 2 menit yang lalu. Nah, itu kan puasanya kan sah. Kayaknya inya makan tuh sudah terbit fajar. Makannya tuh sudah siang darinya. Walaupun inya tadi menyangka masih ada waktu sahur. Ternyata inya makan ini sudah masuk waktu subuh. Nah, berarti puasanya itu kan kada sah. Semenjak itu inya kada boleh makan, kada boleh minum juga sampai tenggelam matahari. Kalau misalnya manusia batal juga, kada sah juga makannya menalahakan menghabiskan nang sisanya misalnya sangat kada boleh. Sisanya tuh simpan aja kena bagasan kucing enggak. Nah itu perlu juga kata artinya bila kita makan minum berdosa kita, taguina haram kita. Nah jadi berhati-hati ya gitu nah. Cuman alhamdulillah nyaman aja informasi kan di radio dipadahakannya aja beberapa menit lagi gitu kan. Azan dikumandangkan, tahu aja kita sudah start kita puasa waktu itu, ada boleh lagi makan dan minum. Kada puasa. Tetap juga nang tahu tang juga ibaratnya. Wajib jadi dikodok puasanya gitu nah. Sembahyang tetap kewajiban gitu nah. Masalahnya kada puasa itu kan wajib juga dikodok. Kalau maksud pian tuh asal sembahyang aja walaupun kada puasa. Karena mau soalnya puasa ini termasuk rukun Islam juga kan. Rukun Islam ada 5, 2 kalimat syahadat ya kalau sembahyang. Puasa Ramadan ya kalau berzakat bagi yang mampu, naik haji bagi yang mampu, tetap jualnya berdosa gitu nah. Jadi kada kawa sembahyangnya itu mana palinya kada puasa rawa tetapnya hutang, tetapnya wajib mengkoda puasanya. Apalagi yang dibalik uangnya pemuasa tapi kada sembahyang, tuh maginnya itu puasanya kada diterima Tuhan. Nah adapun inya sembahyang aja tapi kada pemuasa, insya Allah sembahyangnya tuh asal bujurnya diterima Tuhan, cuman tetap kayaknya berdosa gitu nah. Nang kada puasa tuh tetap hutang, tetapnya wajib mengqadha, kada kawa dengan sebab sembahyang tuh lalu dimaafkan ke Tuhan. Inya kada puasa tuh kada kawa, kecuali inya kada mampu puasa. Iya itu ada uzur. Oh itu kada apa-apa kalau ada penyakit. Soalnya bila kada makan ini bertambah penyakitnya, atau kada minum obat itu kan itu ada uzur. Kada apa-apa. Bahkan ini puasa pun kada wajib kan bagi orang nang kaya itu. Soalnya dengan sebab ini puasa bertambah penyakitnya atau lambat sembuhnya. Ini harus makan ya dokter. Kada apa-apa ini makan tuh. Makan makan pulang siang tuh kada apa-apa. Ini maksudnya orang nang kada ada penyakit, kada ada uzur apa-apa tuh nah. Pas batalnya bersengaja itu semenjaknya batal tuh haram makan, haram minum sampai tenggelam matahari. Hanya boleh makan, hanya boleh minum. Itu puasanya kan diterima Allah. Karena dalam hadis Nabi kan sembahyang itu penentu. Bila sembahyangnya beres, insya Allah amalan-amalan insya Allah ya bang lah, mudah-mudahan amalan yang lain diterima Tuhan. Udah aja lah nang puasanya tadi diterima Tuhan le, orangnya penyembayang le. Tapi kada puasa. Cuman kita kada wajib bang meyakinakan mudah-mudahan aja itu nah.
Nah, tapi lamun sembahyang kada, puasa orangnya nyata pang puasanya itu kada diterima Tuhan. Soalnya sembahyang itu penentu. Bila sembahyangnya kada beres, nang lainnya itu kada empat kada terima Tuhan. Puasanya kada terima, hajinya kada terima, zakatnya kada terima. Pon? Biar bayar fidyah ibaratnya lah mau kada sembahyang, sakada terima juga fidyahnya. Sembahyang tuh tiang-tiang agama ya Allah. Sembahyang tapi kada puasa. Kawaya bayar fidyah aja lah. Cuman kan bayar fidyah tuh ada orang-orang tertentu juga bagi nang kada kawa sanggup puasa dikarenakan penyakit yang berterusan atau inyak tua bangka, tapi makanya kita sehat-sehat kini kada boleh bayar fidyah, harus dikodok puasa kita. Hah? Bayar aja lu puasa lagi nyaman lagi. Nyaman bener gitu orang berduit. Kada mulia kada adil nih tuh. Nah, jadi lamun kita sihat ini kita wajib mau kodok. Itu nah, nang ketinggalan tuh udah boleh diganti dengan bayar fidyah. Bayar fidyah tuh kayak orang tua bangka kalau lagi puasa, kalau lagi mau kodok tuh nah. Itu bayar fidyah atau bisi penyakit nang berterusan. Kemudian macam yang keempat lagi lah orang engger. Alhamdulillah ya. Bismillahirrahmanirrahim. Sekarangnya alarm kawan aja, lain nang alarm maghrib lain atau bunyi setoreng mereka sudah tak makan nih, berarti batal puasanya tuh. Ujar kawan kenapa ikan makan belum lagi maghrib, di 3 menit lagi maghrib, sudah tak makan nih. Nah, jadi imbat sudah tetago tuh jangan lagi makan, jangan minum dulu sampai maghrib. Jangan batas saudaranya terus akan neo. Nah, ada boleh satu mata hijau madang, satu mata hijau madang. Iyalah. Jadilah lamun belum yakin ya Allah kene-kene aja dalam berbuka puasa. Jadi lamun sudah terlanjur makan ya Allah, padahal belum lagi masuk waktu maghrib, batal puasanya tuh. Nah, semenjak batal nih tuh, kada boleh makan, kada boleh minum, kada boleh meneruskan makan, kada boleh meneruskan minum sampai tenggal matahari. Satu mata hijau madang tuh. Jangan batal puasanya tuh kan wajib diqadha. Jangan ngalang-ngalang aja mau meneruskan aja makan misalnya ya kalau kada boleh haram hukumnya. Nah, itu. Kemudian ada lagi orang ini menyangka, contoh misalnya kayak ini di ujung-ujung bulan Sya'ban tuh nah, ini menyangka, contoh misalnya hari ini siang, contoh misalnya siang pada malam, inya menyangka siang itu hari tanggal 30 Sya'ban. Jadi kan namun inya menyangka 30 Sya'ban kan inya ada puasa dah. Berarti isuknya puasa nih. Ternyata ada orang membawa kabar hari ini 1 Ramadan jar. 1 Ramadan hari ini semalam tanggal 29 Sya'ban terakhir. Nah, padahal inya tadi kan inya menyangka tadi tanggal 30 Sya'ban ya lah. Jadi inya makan, minum sepuas-puasnya, isuk juga puasa jar. Sekarangnya ada kawan mahabari, kawan yang terpercaya juga. Kenapa ikan makan minum? Kenapa juga kalau aja hari tanggal 30 Sya'ban semalam terakhir Sya'ban hari ini 1 Ramadan nya. Nah, semenjak inya bahabar kayak itu, contohnya bahabar dapat kabar itu jam 4 sore. Nah, kada boleh lagi makan dah. Kada boleh makan, kada boleh minum sampai tenggelam matahari. Kada boleh makan, kada boleh minum sampai tenggelam. Jangan meneruskan makan, haram. Berarti nya kan tahu tang tuh sehari tuh di qadha tuh.
di satu Ramadan tuh karena inya kada puasa, karena inya kada tahu bang lah, ada berdosa bang, inya kada tahu. Cuman wajib tadi inya pas sudah tahu di tanggal 1 Ramadan, nah itu inya menahan diri jangan makan jangan minum, walaupun di waktu itu inya kada puasa. Itu namanya hari syak, hari ragu-ragu, tanggal 30 Sya'ban kah, 1 Ramadan kah? Nah itu, tapi alhamdulillah kita wah ini nyaman aja sudah, info-info dari pemerintah kan sudah nyaman ya, isu tanggal 1 Ramadan ya sudah dipadahkan ya kan, malam-malam sudah dipadahkan ya. Nah itu ada beberapa orang nang apabila kada puasa atau batal puasanya, semenjak itu kada boleh makan, kada boleh minum sampai tenggelam matahari. Kemudian kita teruskan, segala yang menghilangkan pahala puasa. Kalau di atas tadi yang membatalkan puasa, nang di atas tadi kan membatalkan puasa, bisa jadi pahalanya itu masih ada, puasanya aja nang batal, pahalanya masih ada, cuman tetap wajib inya mengqada puasa itu kina. Contoh kan kayak di atas tadi, inya batal puasanya, cuman inya dapat pahala puasa. Contoh misalnya bebinian kan, bebinian misalnya, inya puasa ya lah, puasa, sakanya keluar darah haid, batal kalau puasanya tuh, batal puasanya tuh, cuman kada mesti hilang pahalanya, bisa juga inya dicatat pahala, walaupun inya batal, dicatat pahala, ada pahalanya gitu nah. Dihargai Tuhan juga, cuman wajib diqada puasanya. Nah, ada pun yang di bawah ini, segala yang menghilangkan pahala puasanya, pahalanya hilang lalu, walaupun puasanya di segi fikih itu kada batal, cuman pahalanya hilang, kada ada gunanya ini yang menghilang pahalanya tuh, bujung uyuh menahan lapar haus saja. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, berapa banyak orang yang puasa, kam min shaimin ya Allah, tidak memperoleh pahala dari puasanya itu kecuali hanya mendapatkan lapar dan haus saja. Puasa kada makan, kada minum, bahaus, belapar, saya kan dapat pahala, rugi eleh, uyuh. Nah, di antara yang menghilangkan pahala puasa adalah ghibah, yaitu menyebut kejelekan atau kejahatan saudaranya seiman seagama. Menggibah, menyembati kawan, saudara atau tetangga seiman seagama di siang hari bulan Ramadan waktu puasa, batal puasanya. Walaupun menyambatnya itu kada pakai montong, tapi pakai jari, ngetik di WA, kawan kita tuh ini lejan. Nah, pakai tangan tuh gibah juga sebenarnya. Makanya dia orang tuh, lidah nih adalah apa tuh? Muntung nih ya, muntung lidah, muntung ini adalah lidah yang kada bertulang, jari ini lidah yang bertulang. Artinya bisa juga dengan jari ini nah nyembeti orang, mengomen apa-apa di sosial media atau di grup. Nah itu bisa menghilangkan pahala puasa, hilang pahala puasanya, walaupun puasanya tetap sah sedikit cuman kayak ada puasa. Nah oleh karena itu dijaga muntong ya lah, baik baca Quran aja di siang hari bulan Ramadan. Nah, dan namimah, yaitu adu domba atau anjur atar berita yang tidak benar agar cekcok atau berkelahi dua belah pihak atau dua orang. Nah ini adu domba nih, itu bisa menghilangkan pahala puasa juga. Dan kadzab, yaitu dusta atau berkata-kata yang tidak benar
dusta, nah, itu bisa membatalkan puasa juga. Hati-hati ya Allah, jangan berdusta di siang hari. Kadang di siang hari bulan Ramadan salah lawasnya kita di hari-hari apa baru boleh berdusta kita. Dan memandang yang haram, contohnya memandang aurat perempuan yang tidak halal. Memandang aurat bini kita ya ada apa-apa, halal aja bini kita kan. Maksudnya memandang yang haram, nah itu bisa menghilangkan pahala puasa. Dan sumpah palsu, sumpah misalnya demi Allah aja, demi Rasulullah, cuma palsu. Maksud palsu ini ingin menggunakan sumpah itu supaya berdusta. Contohnya kayak di persidangan, misalnya disuruh orang jadi saksi lalu disumpah dengan Al-Quran kah, tapi ini membela kebatilan, membela yang dusta, nah itu batal, hilang pahala puasanya. Dan berkata-kata atau berbuat dengan perkataan atau perbuatan yang kotor, dalam kurung berkata jorok atau lanji, bepandir lanji dah, itu carubu bahasa kitanya. Nah itu bisa menghilangkan pahala puasa juga. Kemudian segala makruh dalam puasa, makruh ini kada batal pang puasanya, cuman mengulangi pahala puasa itu nah. Dan kita arti makruh tuh Tuhan tuh kada katuju itu nah. Bukan Tuhan tuh murka, Tuhan tuh kada katuju. Amun Tuhan murka itu kan haram. Ini makruh, Tuhan tuh kada suka, kada katuju gitu nah. Nah, segala makruh dalam puasa. Yang pertama, banyak tidur. Tidur aja, guring aja. Mulai besokan sampai sore guring aja apabila sembahyangnya. Itu nah. Maka bila kalau sembahyang kada diterima Tuhan puasanya. Nah, tidur tuh ada Jepang ya Allah, cuman disesadangnya juga ya Allah. Nah, tidur orang puasa tuh ibadah, cuman jangan tidur terus gitu nah. Bila waktu sembahyang ya Allah, baca Quran ya Allah. Nah, banyak tidur. Nah, kemudian mandi menyelam itu makruh. Tapi kalau mandinya tuh menyelam, apalagi lain mandi yang disyariatkan kayak mandi biasanya, lalu termasuk misalnya banyak ke dalam telinga, nah itu batal lah. Jadi kita bila di siang hari bulan Ramadan lamun mandi juga, mandi bokuboy aja. Nah, amunnya mandi menyelam itu makruh. Tapi kalau menyelamnya itu sampai masuk banyak ke dalam lubang telinga, batal lah puasa kita. Banyak, makanya dalam banyak itu kan terbuka, lubang itu terbuka, masuk banyak, nah batal. Nah, jadi masalah mandi ini kita disunatkan mandinya itu malam setelah maghrib itu mandi. Nah, amun siang bolehlah mandi, jangan asal jangan banyalam, bokuboy aja. Cuman bokuboy itu hati-hati juga. Kalau mandi itu mandi yang bukan disyariatkan, kayak mandi biasa kan, bukan mandi wajib, bukan mandi sunat hari Jumat. Mandi bokuboy misalnya, walaupun kada basing aja masuk ke dalam lubang telinga, banyak batal puasa kita. Kalau mandi itu mandi biasa. Tapi kalau mandi wajib di siang hari bulan Ramadan, Pajar, mandi wajib di siang hari bulan Ramadan, contohnya malam tadi jima lawan suami istri, sekalinya melandau guring, bangun jam 8, dua lagi bini, kan junub ya tuh, puasanya sah puasanya, tapi wajib mandi kan, anak sembahyang, mengkode sembahyang subuh. Nah itu kan mandi yang disyariatkan, mandi wajib itu mandi disyariatkan. Jadi waktu inya bokuboy itu nah, ya kalau bokuboy, makanya kada basing aja masuk ke dalam lubang telinga itu kada batal.
Karena mandi yang disyariatkan, atau mandi hari Jumat kan mandi disyariatkan gitu. Sebelum tulak ke masjid, mandi kita, pokoknya kita, kada sing hajat tak masuk, banyak ke dalam lubang telinga, itu kada batal. Asal kada bersing aja lah, mau bersing aja batal. Buktinya masuk, dung ya, dilecet dung. Nah, jadi kada batal mandi hari Jumat, mandi junub, tak masuk ke dalam lubang telinga dung. Kayak itu aja, anukan kayak itu aja nah, insya Allah tak keluar. Jangan diambil banjir dimasukkan basilah, itu membatalkan puasa. Anak puasa nomor 2 basilah itu, bayar supaya menguras kisahnya nih supaya. Nah itu batal itu, besing hajan itu nomor 2 itu, batal puasa. Banyak mandi itu sumat mandi supaya sigar awak ya, itu makro. Supaya sigar aja awak ya, supaya ada moyo ya. Makro ada batal bang. Cuma mandinya tadi dijaga ya, jangan menyalam ya kalau, jangan sampai masuk dalam lubang telinga ya kalau. Nah, kemudian bersungu atau berbekam waktu puasa itu makruh juga, karena mengeluarkan darah, mengoyohi kawak. Bersungu atau berbekam. Bersiwak atau bersikat gigi setelah tengah hari. Nah, ini kalau masalah bersikat gigi ini nyata bang lah. Maksudnya bersikat gigi sampai odol. Amunnya nang kayak beisukan aja ya, kalau sebelum gelincir matahari kada apa-apa, belum makruh. Tapi mun sudah imba tengah hari itu makruh. Nang basi gigi pakai odol lah, memang menghilangkan bau mulut ya. Sedangkan bau mulut orang puasa ini kan lebih harum daripada minyak harum kasturi ya. Nah, adapun nang bersiwak, nang kayu toh, bila kita hendak sembahyang salat bersiwak, itu ada yang memakruhkan dan ada yang memadakan kada makruh. Kenapa? Jadi kada makruh. Mun ulun bersiwak kayak rejin minah sembahyang zuhur, sembahyang asar, pakai siwak. Kanan di siwak itu gigi aja, tanpa menghilangkan bau mulut orang puasa. Jadi kada makruh, sebagian ulama mengatakan. Jadi kada apa-apa kita di siang hari bulan Ramadan yang sembahyang zuhur, sembahyang asar, itu kada apa-apa bersiwak. Itu kada menghilangkan bau mulut, gigi aja kita siwakin nih. Itu kan ada sebagian ulama mengatakan tapi sunahkan bersiwak, kada makruh. Adapun yang bersikat gigi itu, nah itu makruh. Belimbah tengah hari, nang bersikat gigi pakai odol, nah itu makruh. Kemudian menuluskan syahwat yang mubah atau yang boleh dari barang yang dicium. Menuluskan artinya tulus, nah syahwat itu keinginan nang dibolehkan dari barang yang dicium. Contohnya apa? Mencium harum-haruman. Makanya bila kita di siang hari bulan Ramadan tuh makruh minyak harum. Itu kan nang dicium daripada yang sedap-sedap, makruh berminyak harum. Kan minyak angin tuh lain itu untuk obat itu lain itu. Itu lain. Amunnya ada penyakit ya Allah, atau apa asma serisman kan, tapi lah mun kada ada apa-apa juga, mencium itu bisa makruh juga. Atau misalnya mencium wadah bingka, nyamannya buka kulkas ini siang hari, nyamannya bau bingka ini aja, apabila ini awasnya lagi ya, itu makruh kak. Tuh bersedap-sedap dengan hidung. Atau misalnya pian di halaman rumah ada bisa taman bunga mawar misalnya, nyamannya makruh bersedap-sedap dengan penciuman. Nah itu kita harus menjaga juga syahwat kita ditahan nih bang, dari barang yang dicium atau dilihat. Nah kan kita melihat bini kita boleh lah, ada haram lah. Bini kita pindah seksi misalnya nih, oh nyaman benar melihat nih, nah itu makruh. Malam aja gini,
Kada batal mah bini seorang juga dah. Oh, nah. Tapi kalau bini orang kan bisa hilang pahala. Haram bang bini orang. Tapi bini seorang juga misalnya, itu kan dibolehkan. Cuman itu bernikmat, berlezat-lezat dengan pandangan. Itu makruh. Atau yang didengar misalnya kalau mendengarkan nang maulidan syair-syair guru sekompol kada apa-apa. Tapi mendengar minta maaf lah lagu-lagu dangdut lagu-lagu nang keroncong nah itu yang tujuan nah itu bisa makruh tuh. Mendengarkan maulid ya lah syair muji Rasulullah kada apa-apa tuh. Lalu merasa nikmat misalnya dengan itu kada apa-apa. Nah. Kemudian makruhnya merasai rasa makanan tanpa ada perlu. Seperti tiada sampai sesuatu ke kerongkongan. Tetapi jika ada perlu maka tiada makruh. Jadi makruh kita sudah tahu gangan ini masin pas sudah lalu mencicipi sedikit. Tapi di luak pang mbahnya kalau ditahu kalau minta aku batal kan. Nah itu makruh. Kalau ada perlu, tapi lamun perlu pasca sudah nih uyahnya nih atau gulanya nih saya sedikit atau kurang pang nah tambahin misalnya uyahnya atau gulanya. Nah itu ada perlu lah. Apalagi untuk kemaslahatan orang banyak. Orang saruan kan banyak beratus mun kada pas kasihan orang kemasinan ka atau kehambaran kayak gitu lah. Kada apa-apa ibu-ibu merasai itu kan menaguk kada batu kan umur ya mbahnya. Kalau kada perlu apa-apa sudah tahu nih pas rasanya itu makruh. Nah, makruh. Kemudian segala sunnah puasa. Sunnah ini degawi dapat pahala ya kalau. Nah, bersahur. Ya sunat kita makan sahur. Sekalipun sebiji kurma, sekalipun seteguk air. Jangan kayak ini. Oh abahnya, bangun abahnya, bersahur abahnya. Ini nah, paparak deh imsak nah. Ngurusakin aku sudah makan nyombe tarawih tadi banyak banget sudah ngurusakin. Nah jangan kayak itu. Bangun aja setomat. Tasaharu fa inna fis sahuri barakatan ujar Nabi. Makan sahurlah kalian, maka dalam makan sahur tuh terkandung keberkahannya. Itu dapat pahala dulu, dapat pahala sunnah dulu. Walaupun sudah kenyang bangun atau makan sahur walaupun seteguk air, sebiji kurma atau sesuap nasi supaya kita dapat pahala bersahur sekalipun cuma minum seteguk air atau sebiji kurma. Dan waktu sahur itu dimulai dari tengah malam. Jadi bila tengah malam tuh ya anggaplah jam 12 lewat. Itu bila waktu bersahur itu sudah sudah dikatakan bersahur, misalnya jam 1 misalnya bersahur sudah dikatakan bersahur, sudah masuk waktunya. Wah, hendak bersahur song-song, cuman sunatnya ditakhirkan. Nah, dimulai dari tengah malam. Namun yang afdol tuh yang banyak pahalanya, makan sahur itu dilambatkan, yaitu paparak waktu imsak. Itu paparak waktu imsak. Nah, di situ makan sahur. Nah, kita makan sahur anggaplah 5 menit lagi imsak. Nah, di situ kita makan sahur atau berhenti makan sahur gitu nah. Antara kita berhenti dan imsak tuh ya 5 menit kah gitu nah. Nah, gitu. Supaya kita puasanya tuh kuat ya kalau mun tatalo song benar gitu, timbul lapar benar gitu. Nah, paparak waktu imsak, di situ makan sahur dan sedikit sebelum tiba waktu imsak maka selesai makan sahur. Nah, jadi paparak waktu imsak situ ampih kita makan sahur itu berarti makan sahur. Nah, sunat kita. Nah, wah ini nyaman aja sudah ya Allah radio atau sudah masing-masing pada akan kurang anunya menitnya berapa lagi ya kalau. Nah, kemudian menyegerakan berbuka puasa. Ini tak malakan harus ini menyegerakan berbuka puasa nih ya Allah. Siap terus gitu deh.
Jika yakin malah akan tenggelam matahari. Tapi lamun kada yakin nih jangan musiah satu ring mic ya kalau nging jangan itu. Mun kada yakin santai dulu, jangan dulu. Yakin akan. Sudah yakin tenggelam matahari, yakin masuk waktu maghrib, yuk langsung kita buka puasa, jangan ditunda-tunda. Bahkan kita sembahyang pun buka puasa lah, hanya sembahyang maghrib ya kalau menyegerakan berbuka puasa jika yakin akan tenggelam matahari. Kemudian sunat lagi berbuka dengan makan kurma dengan ganjil 1 atau 3 atau 5, atau maka tidak kurma air putih. Nah, maka tidak bisik kurma minyak putih amula anang dimakan atau diminum nih. Atau misalnya, atau bisa juga makanan yang manis-manis yang tidak disentuh oleh api, seperti pisang, semangka ya kalau, atau mado ya Allah, tuh manis-manis yang tidak disentuh oleh nang alami, seperti buah-buahan ya kalau, buah-buahan yang manis lah, atau mado manis ya tuh, atau makanan yang manis mengkededa makanan yang manis yang tidak disentuh oleh api. Nah ini ya, nah, atau makanan yang manis yang tersentuh oleh api, pada bingka ya kalau tersentuh oleh api itu maksudnya, atau pada kais ya kalau wadai pais India lah, lapis India ya, sampai 3 jabian lah, sampai isok ada tontong. Nah ada jual naranya le wadai lumpur surga. Naranya Allah pian warnanya hijau halus sih entah lama orang kada begigikin apa nyaman makan itu lumpur surga aja lah. Nah, itu kan yang dimasak oleh api. Nah soalnya yang manis-manis jar. Nah kemudian sunnah juga membaca doa, tapi ini membaca ini setelah berbuka puasa. Adapun sebelum berbuka puasa, nah kita baca Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Makan kita kurma sebiji, minum sedekah air, hanya kita membaca doa ini. Nah, baca doanya Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizkika aftartu zahabal zama'u wa batalatil uruqu wa sabatal ajru insyaallahu ta'ala. Itu doanya. Makanya di Al-Karamah tuh membaca doa ini. Nah, artinya tuh kadida bang situ artinya leh. Allahumma ya Allah laka, karena engkau sumtu ulun berpuasa, sudah puasa. Sumtu kan fi'il madi menunjukkan zaman yang telah lalu, itu sudah ulun puasa, itu karena pian, ikhlas karena pian. Wabika amantu, dan dengan engkau amantu aku beriman kita kepada Allah. Wa ala rizkika aftartu, dan atas rizki engkau telah atau sudah berbuka aku. Tadi sudah berbuka makan kurma, minum air, sudah artinya sudah berbuka, artinya berbuka dulu, hanya baca doa ini. Nah, zahabaz zama'u, hilang sudah haus nih, hilang sudah haus, sudah minum bang. Nah, wabtalatil uruqu, asal makna tuh basah bang, sudah urat. Kan orang puasa tuh asa lama, asa karing, urat ya lah. Tapi sudah diminumi, dimakani, lalu asa basah ya, urat nih ulang asa anu nih, asa sigar gitu nah, awak. Nah itu basah urat itu masih sigar, sudah awak. Nah, wasabatal ajru, dan tetap pahala, artinya dapat pahala. Ulun dapat pahala nih, insya Allah. Tapi jika diizini oleh Allah Ta'ala juga dah. Tapi lamun kada diizini Allah Ta'ala kan dapat pahala juga, gara-gara apa? Nyembeti orang tuh deh. Katan puasa nyembeti orang, gibah orang. Nah, kada dikehendaki Tuhan dapat pahala. Nah,
Nah, Mbak tuh, ayah mana usahakan makan ulang sepiring, dua piring ya kalau. Jangan nih Mbak tuntung dua piring hanya baca doa ini kelawasan. Benar diingat kita. Nah, jadi Mbak seteguk air sebiji kurma hanya baca doa ini. Gitu. Sedikit lagi lah. Memberi sunat juga kita memberi makanan bagi orang yang berbuka puasa. Nah terutama nang awal nangnya makan tuh nah kita bari. Nah maksudnya kita tuh membukakan nang awal makan inya awal buka puasa tuh nah. Sudah tuntung inya makan imba maghrib peparak isahnya menjulungi nah tuh tak kurang malahnya itu bukan membukakan. Memberi makanan bagi orang yang berbuka puasa. Mandi sunat juga mandi junub sebelum terbit fajar. Nih seandainya kita malam tuh junub mungkin berkumpul suami istri malam bulan Ramadan nih tarawih kami misalnya kumpul suami istri. Nah sunat kita mandi itu sebelum terbit fajar. Kenapa jadi sebelum terbit fajar kita mandi? Supaya kita mandi itu bebas, sambil minum kan mandi itu, sambil masukkan ke telinga, sambil mau kunyung gitu. Kadang-kadang ada kisah membatalkan puasa, ya belum lagi terbit fajar. Nah, itu. Tapi namun sudah terbit fajar, sudah masuk waktu subuh, mandi wajib itu berhati-hati ya kalau berhati-hati ya, jangan sampai sambil minum jangan. Nah, cuman tadi bila bokoboy tadi tak masuk kan biasanya aja kadang membatalkan Pak. Cuman kan bebas juga. Nang bebas tuh mandi wajib tuh kita belum lagi puasa. Nah tengah malam misalnya. Nah nang bagus lagi tuh kayak ini Bian lah, nang bagus lagi tuh. Misalnya malam ini nih misalnya kumpul suami istri junub lah kita. Nah malam itu juga mandi nang bagusnya. Mun kada kedinginan. Nah kada bapak jawab lah misalnya dingin jar tambahi banyu bajarang banyu panas kada bapak. Itu kada merubah air tetap juga air tuh suci mensucikan. Kalau misalnya dingin malam tambahi jarang dulu banyak secucirat nah buat kena dari situ lalu kena hangat nggak apa-apa tuh boleh anu aja sahaja mandi wajib. Nah jadi kita nang sunatnya itu bila kita junub malam itu tuntung malam itu juga kita mandi supaya kita guring tuh hal keadaan ada junub. Soalnya bila kita tuh ada nang junub di rumah tuh malaikat rahmat kada masuk ya. Kita makan, minum hal keadaan junub itu mewaris fakir. Dan jadi lamun kolir juga mandi, atau misalnya PDAM-nya mati kan malam, jelah PDAM mati malam di sini, mau di Banjar itu 24 jam, jalan terus PDAM. Malam PDAM mati kayak mandi, ada epang banyu sedikitannya, paling gasan bebasuh. Nah, banyu nang sedikit itu dibasuh hai kemaluan kita nih. Mbak tuh kita bodoh. Imbah kita bodoh tuh guring kita kada makruh lagi. Makan kita, minum kita kada makruh lagi walaupun kita masih junub. Jadi supaya menghilangkan makruhnya tuh dan kita belum mandi nih. Basuh kemaluan kita, suruh bini gitu juga. Bodoh kita bodoh kayak kita sembahyang kayak kita bodoh anak sembahyang dah. Tapi kita ini masih junub lah. Cuma hilangkan makruh aja tuh. Bodoh kita. Anak itu makan gak minum gak waktu itu. Guring gak? Kada makruh. Kena hendak sembahyang subuh hanyar. Mandi kita. Tapi kalau bulan Ramadan itu sunatnya sebelum terbit fajar itu mandi junubnya supaya bebas kan boboy dan sebagainya. Mungkin itu saja yang dapat kita baca pada malam hari ini. Mudah-mudahan ada berkah dan manfaatnya. Mudah-mudahan kita seberatan dipanjangkan umur oleh Allah Ta'ala dalam keadaan sehat walafiat sehingga kita bertemu dengan bulan suci Ramadan berikutnya dan awak puasa dan beribadah di bulan suci Ramadan. Dan mudah-mudahan kita seberatan selamat dunia wal akhirah amin ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma warzuqna fahma. Walhamdulillah ala kulli hal wa na'udzu billahi min ahwali ahli nar. اللهم ارزقنا الإخلاص في طلب العلم وفي نشره وفي جميع الطاعات والعبادة برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم